Iga kord, kui ma mingi seltskonnas olen või mingi välja lähen viimasel ajal, siis on mingi siuke teema, et kõik tüdrukud on, kuule, viitsid pane seda venekeelset venda, ma ei tea, mis ta nimi on, aga vaata, viitsid see, vaata see lugu, pane see lugu, see on täiega hea lugu. Ja siis mõtlesin, et miks ka mitte teha sarnases stiilis oma lugu. Nii et täna me siis teeme vene pop hitti. Esimese asjana me teeme lahti splice'i. Splice on selline asi põhimõtteliselt, kus saad igas sound'e, sample'i ja edasi. Et põhimõtteliselt täna niimoodi, et sa ei peagi muusikaprogrammi esimesena avama, et teed selle splice'i lahti, võtad sealt soundid, siis alles lähed muusikaprogrammi, siis sealt paned need puslet kokku. Ja nii meie teeme ka. Et nüüd on meil selline sound. Natuke reits, aga miks sa mina korda, pole hullu. Põhimõtteliselt nüüd on vaja leida siis mingisugune meloodia, mis on siis hästi iseloomuline vene muusikale. Nii et hakkame pusimena. No, ma ei tea, juba kõlab, nii et rekordime selle sisse ja saame sealt juba oma põhja kätte. Nüüd on meil see sound olemas ja nüüd ma natuke miksesin ka selle, see kõlab niimoodi juba. See, ma ei tea, trumm alla lugu on tehtud, okei tegelikult ei ole, aga nüüd me vaatame edasi. Ma olen siuke tunne, et peab juba trummid sisse tooma. Klapp! Mingi top-loop. Ja trummi pattern on valmis, lihtne. Ja iga takti lõppu ja iga takti algusesse on põhimõtteliselt vaja panna mingid riserid, mingid impactid, mis annavad siis loole nagu siukse pinge juurde, nad kõlavad niimoodi. Põhimõtteliselt on kõik elementid olemas, nüüd oleks vaja veel ühte plakki, no üks täienduseks, mis annab võibolla natuke harmooniad juurde. Ja seda me ka teeme praegu. Ja kuuleme ka siis nüüd, mis siin nagu toimub. Kõik elementid olemas, lugu on põhimõtteliselt tehtud, instrumentaal, aga vene pop muusikas tegelikult see, mis loo ära teeb, on vokaal ja meie teeme ka seda nüüd. Ehk siis nüüd on vaja mõelda mingi huvitav hook ja siis mina ei ole muidugi laulja, aga ma üritan laulda, nii et teeme ära. Kui te kuulate vene muusikat, siis neil on tihti peale selline hästi omapärane tämber või nad laulavad kuidagi, et neil on nagu täiesti suva kõigest ja mitte midagi aru saa isegi, kui sa vene keelt räägid. Aga selle saavutamiseks on meil kolm varianti. Alkohol, narkootiki ja kuna me sellist asja ei propageeri, siis meie, ma ei tea, sööme midagi ja siis laulame samal ajal, et mitte keegi meist aru ei saaks. Aga võtame siis ühe banaani ja hakkame sööma ja laulma. Paneme siis klapid pähe. Banaan lahti. Ja hakkame saatama. Siuva ja noosu soome läpi vähem täädne. Te muustim. Take 2. Сегодня ночью все мы допиваем до дна. Сегодня ночью вся трава сгорает дотла. Мы с тобой друг друге растворяем тело. Põhimõtteliselt sain, ma teen pärast veel üle. Aga idee on siis selline. Ja ma tegin paar teiki veel, natuke editisin ja kõik see kokku kõlab niimoodi. Сегодня ночью все мы допиваем до дна. Сегодня ночью все трава Alati tuleb ikka autotune appi, nii et isegi kui sa laulda ei oska, sa võid laulda. Aga kuna minu osa on valmis, siis oleks vaja teist inimest ka siia. Helistad oma vene sõbrale, kes oskab enamem laulda, kes oskab kirjutada ja nii see asi ongi. Ja me helistamegi praegu minu sõbrale Artjom Savitskile ja kutsume tema siia.
Kuule, mul on siuke pull teema siin, et oleks vaja, teen ühte vene lugu ja oleks vaja ühte Russian vibe sinu stiilis häält. Aga tai, tule hüppast üst läbi, teeme kiiresti ära. Tai. Ja nüüd me ootame. Kuule, siuke teema. Sina alustasin. Ma ikka keskin. Sa pead banaaniga laulma, see on reega. Teeme ära. Mõtlen mingid sõnad peale ja siis teeme. Tõmm Savitski nüüd salvestab vokaale, tegime sõnad valmis, aga nagu ka mina tegin, tema peab ka banaan suhu ja minek. Banaan ka. Tavõi. Valmis. I just want to tomorrow at the fog, bitch. Too much time for some bump, but I can't, bitch. Не хочу свой Instagram, не надо на меня, у нас пачку клам, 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 клам. Вы что не лыши? Это я. А перше, дай мы ушли. Пойдемся. Не сегодня моя, это факт, бич. Ты мой шанс, что сам брат побокал, бич. Не хочу твой инстаграм, не надо номера. У нас пасть был хлам, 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 хлам. Все, что у меня лучше для себя. Это я, все, не за десяка. Это я. А вы паришь аутентный двоп. Это я. Обращаемся, именами не меняемся, но ты меня запомнишь навсегда. Olemas, no. Ma arvan küll, jah. Aga sellega selles mõttes on peaaegu lugu valmis, aga puudu on video. Kui me vaatame vene muusikat, siis seal on alati üli head videod ja mis koosnevad taas sellest luxury lifestyle'ist, et seal on rahatähed, paljud naised, eralennukid. No ja väga kallid lambud ja mersud.